Parte 2 en esto. Dios mío. Como les dije, se siente muy pegajoso. Miren, se hace como burbujas. A ver. Listo. Ahora sí, vamos a seguir. Dios mío. La producción me tuvo que ayudar a moverle el teléfono porque yo, miren mis manos. Mírenla. Ay, se me pegó. O sea, pero sí la recomiendo, Úsala en una parte que ya no usen y no usen ropa nueva como yo. Yo aprendí la lección que cuando vaya a probar algo nuevo, que me ponga algo que no debo de usar. Dios mío. ¡Ay! Ahora vamos a tener que quitar esto. Ayuda. Pero ojo, sí se puede mover. Lo bueno. Si no se pudiera mover, no lo había aprobado. Si tú eres fanática del slime, te recomiendo que lo compres. ¡Ay, qué satisfactorio! Qué satisfactorio, pero te mancha las manos. Miren mis manos. Déjenme le quito todo esto, todo el exceso. Ahí está. Ay, ayuda. Producción. Dios mío. Espérenme poquito. Les voy a decir algo rápido. Pues, que disfruten bien y pues que se porten bien en casa. Producción, se cayó algo. Dios mío, vamos a batir. Batir. Déjenme cambio. Ese no es. Cuando te urge